Салам алейкум, гьуьрметлу лезгийрин игитвилин эпосдин суварин иштиракчияр ва мугьманар. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондай атанвай, къе куь гуьгьуьлар шадзавай чи артистрин патай квез виридаз чими тир салам. Гьуьрметлу дустар, эпосдиз бахшнавай концертдин программа башламишзава чна. Сад лагьай нумра, «Садвал» тӀвар алай мани, солист Эрзиман Османов. Чи Лезгистан, лекьерин макан, ви тарих къадим тир са мах я, и чилел хана гьикьван кьван, кьисметдин еке тир са бахт я. Вусар женнет яз гана вун, ви халкьдин жумартвал акурла, лап шумуд цӀаяр акана вун, шегьерар чи сад авуна. Вусар женнет яз гана вун, ви халкьдин жумартвал акурла, лап шумуд цӀаяр акана вун, шегьерар чи сад авуна. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, ви зин я чи вилин садвал, веси я Шарвили. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, ви зин я чи вилин садвал, веси я Шарвили. Ацу Мегьмед алай дагълар я, Арслан Мегьмед авай багълар я, жавагьирдин ричал ятар я, зи Лезгистандин пак девлетар, кьисметдин девирал тадакьаз, амма чил амукьда эбеди, кӀан яз Шагьдагъдин къуланбаз, пайдахдал акваз зи уьлкведин, кьисметдин девирал тадакьаз, амма чил амукьда эбеди, кӀан яз Шагьдагъдин къуланбаз, пайдахдал акваз зи уьлкведин. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, ви зин я чи вилин садвал, веси я Шарвили. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, ви зин я чи вилин садвал, веси я Шарвили. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, ви зин я чи вилин садвал, веси я Шарвили. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, ви зин я чи вилин садвал, веси я Шарвили. Садвал. Чухсагъул. Тамамарда чи ансамблдин солист Тофик Магомедова. чӀалахъ рушарихъ къведайла, захъ жеда дустар пара, алукӀла хъанда ипекара. Къведайла, захъ жеда дустар пара, алукӀла хъанда ипекара. Уьмуьрдин гьар югъ сувар жедайла, гъилгъиле кьулай шегьердин девран. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайла, лап ашукь мани галаз хьурайла, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайла, лап ашукь мани галаз хьурайла, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Ава захъ дустар шехьи ширванда, чар ацукьна зи кӀвалин айванда. Ава захъ дустар шехьи ширванда, чар ацукьна зи кӀвалин айванда. Кьиле физвай хуьруьн къе майданда, чи шад межлисдик чӀалахъ рушари. Кьиле физвай хуьруьн къе майданда, чи шад межлисдик чӀалахъ рушари. Мивайин къвер чина аваз хьурай, рикӀе мад муьгьуьббат аваз хьурай. Мивайин къвер чина аваз хьурай, рикӀе мад муьгьуьббат аваз хьурай. Уьмуьрдин гьар югъ сувар жедайла, гъилгъиле кьунай шегьердин девран. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайла, лап ашукь мани галаз хьурайла, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайла, лап ашукь мани галаз хьурайла, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайла, лап ашукь мани галаз хьурайла, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайла, лап ашукь мани галаз хьурайла, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Ай, машаллагь. Дагъларин ритмаяр. Тамамарда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай аялрин музыкальный школадин триодин коллективди. Чна концертдин программа давамарзава. Ансамблдин солист Азим Ризаева тамамарзавай «КӀанда заз хайи ватан». Чилин къизилрилай, заз чилин кӀвалер кӀандай, сагъ булахрай авахьзавай, шир-шир хуш ванер кӀандай. КӀанда дагъдин аран, хайи чил, хайи ватан, хайи чил кӀанда масан, кӀанда масан. КӀанда дагъдин аран, хайи чил, хайи ватан, хайи мулк, хайи макан кӀанда масан. КӀанда шадбур Самурдин яр, ватан хьанай даим абад. Уьмуьрдихъни жедайвал кьаб, Шагьдагъларин фенер кӀандай. КӀанда дагъ, гегьенш чуьллер, беневша къизилгуьллер, кӀан я заз михьи рикӀел, михьи рикӀел. КӀанда дагъ, гегьенш чуьллер, беневша къизилгуьллер, кӀан я заз михьи рикӀел, михьи рикӀел. КӀанда дагъ, гегьенш чуьллер, беневша къизилгуьллер, кӀан я заз михьи рикӀел, михьи рикӀел. КӀанда дагъ, гегьенш чуьллер, беневша къизилгуьллер, кӀан я заз михьи рикӀел, михьи рикӀел. Керим Камилов. «КӀанияр» тӀвар алай мани къе сувариз квез виридаз бахшзава. Са эрзиман гьатнава ярзи чанда, аманни кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я, ай, зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Авачир заз йифена кьаркьан кьара, седефдивай гуьрчегбур я ви сара. Эсик хьана ярбаб авур зи икьрар, нагагь текъвен заз инаг я, кӀани я. Авачир заз йифена кьаркьан кьара, седефдивай гуьрчегбур я ви сара. Эсик хьана ярбаб авур зи икьрар, нагагь текъвен заз инаг я, кӀани я. ИкӀ шегьерри кӀанибурун дустуьнлай, са чиз къайнари чанда палаз хъилай. ИкӀ шегьерри кӀанибурун дустуьнлай, са чиз къайнари чанда палаз хъилай. Ван хайи кӀанибур я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Ван хайи кӀанибур я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Ай, зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. ИкӀ шегьерри кӀанибурун дустуьнлай, са чиз къайнари чанда палаз хъилай. Ван хайи кӀанибур я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Ван хайи кӀанибур я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Ай, зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Ай, зи кӀани я, зи кӀани я, вун акурла зи рикӀ шад я, кӀани я. Гьуьрметлу дустар, са кӀеретӀ яратмишзавай чи интеллигенциядихъ галаз вердиш танишиз кӀанзава, Сейфудин Шахбазов, берекатлу къайдада шииратдик, чи лезги шииратда зегьмет чӀугвазвай кас я. Гуьлжагьан Мисриханова, и мукьвара Голландиядай хтанвайди я, адан мукьвара ктабни акъатнавай тир, Марьям Алискерова, има чи, гьелбетда, шииратдал аруг ксариз чизвай ксар. Чаз, гьуьрметлу играми ксар, чаз къенин суварин юкъуз куь гьиссер ван тан кӀанзава, куь рикӀин мурадрикай хабар хьана кӀанзава. Заз ихьтин са бахт хьана, Шарвилидин суварик акъатна. А Шарвилидин суварик акъатдалди са заз рикӀивай са шиирни кхьиз кӀанда. Гьа шиир за квез. Зи хайи халкь, атанва зун, акатна лувар, квез тебрик. Шарвилидин и чӀехи сувар мубаракрай квез виридаз. Шад хьурай зи халкь, агат хъувур тайнавай чи, сад хьурай зи халкь. Чаз халкь хуьдай авай игит рухваяр, алуддай чин кьилел къвезвай балаяр, икрам ийиз гьин къаматдин чун вири, атанвай къе чин рекьел хва Шарвили. Ирид йисалай трагедиядин вун хьайила, лагьаналдай, хурудайни нек гайила. Вун иес я зи чкайриз чаз кӀани, атанвайла чин килел хва Шарвили. Гзаф хьурай чин халкьарихъ, чин халкьдихъ Шарвилияр, къайдада тваз чин миллетдин вердияр, женгерикай ерияр патал хайи, акъатзамач элдин рикӀяй Шарвили. Герек чӀавуз мягькемдиз вун кьунайна, хкажиз тур, вилик физ бадиз рагар, еси ятӀа Шарвилидин тӀвар алай, лезги халкьди кьабулай чӀехи сувар. Зазни къенин сувар, Шарвилидин сувар, чи лезги халкьдиз мубарак ийиз лугьузва. Зун ина сад лагьай сеферда атанвайди я. Къуй чпиз гьа ихьтин суварар гьамишанда хьурай, тебрик ийиз. Заз лезги халкьдиз мад сефер и сувар мубарак ийиз кӀанзава. За са 10 лагьай сефер кьиле физва и сувар. За са 15 сефер иштиракнава ина. Сагърай, чи халкьдихъ гьамиша садвал, мягькемвал ва маса хъсан ерияр хьурай. Шарвили эпосдай са чӀук. КӀелда Герейханован хуьруьн юкьван школадин ученица Къизил Османовади. Хьана кӀанда инсандихъ дустни, ярни, стхани, хъсан турни, балкӀанни, кьулухъ, кӀеви архани, фан къадирни, цӀун къадир хьана кӀанда инсандихъ. Герек атай вахтунда чанни гуда ватандиз. Манияр гваз гьа ихьтин квекведайла хуьрера, кас бубадиз эверна дагъларани цуьквера. Вазни чида лагьана, гада чӀехи хьанвачир, а гададин дердинай чӀара рехи хьанвачир. Тур авачир жегьилда, вучрай ихьтин береда, адаз хъсан ферли тур жагъизвач и уьлкведа. Вуч авурай балкӀандиз, адаз и чи хуьрера, гьатзавач са балкӀан дуьз, герек къведай женгера. Фикирарна кӀусида, ам хиялри тухвана, ахпа квер кваз пӀузари ам явашдиз рахана. Эгер квевай жезвачтӀа гададиз тур жагъуриз, за халкьариз лугьуда жуван чуьнгуьр юзуриз. Гьар хуьряй са тур гъурай, хьурай чебни заланбур, гьар хуьряй са шив гъурай, кьулухъ гвазрай такӀанбур. Шарвилини чи вилик килиграй а турариз, шиверални акьахрай вичин жуьре пурариз. Турарикай хкягърай са тур вичиз герекди, шиверикай хкягърай са шив гзаф зирекди. Хва я зун тӀвар алай мани тамамарда райондин аялрин музыкальный школадин преподаватель Расул Абдулкебирова. Са цик я зун Дагъустанда ватанда, лезги я зун ватандани инсан я. Са цик я зун Дагъустанда ватанда, лезги я зун ватандани инсан я. Гьай дагълар зи мани я, майдан я, гьай дагълар зи мани я, майдан я. Шарбулахъ гуьлеллерин хва я, Шарбулахъ гуьлеллерин хва я зун, хва я зун, хва я, хва я зун, хва я зун, хва я. Тамашайла дерсвериб акатин са тару я катандалар жеме. Тамашайла дерсвериб акатин са тару я катандалар жеме. Марфайдал сенер хьурай алахьиз, марфайдал сенер хьурай алахьиз, бес жедачни мугьмандалар жеме, бес жедачни катандалар жеме. Гатфари хьай мехъеррив сарукдай, куьгьне тарар вин къужахда авурдай. Гатфари хьай мехъеррив сарукдай, куьгьне тарар вин къужахда авурдай. Ашикьардал гьинал пара амукьда, жегьилардал гьинал пара амукьда, элкъведадал мугьмандалар жебери, элкъведадал кьакьандалар жебери, элкъведадал мугьмандалар жебери, элкъведадал кьакьандалар жебери. Гьуьрметлу стхаяр, за куьн танишарзава Дашдемир Шерифалиевахъ галаз. Дашдемир стха чи Шарвилидин эпосдин вири шейэр халкьдин яратмишунрай, халкьдин сиверай кӀватӀна гьада 2008 лагьай йисуз, 10 лагьай Шарвилидин суварин вилик ада вичи ктаб акъудайди я. Гьада вири Шарвилидиз талукь вири месэлаяр ава. Делилар, гьабур Дашдемираз хьиз за чида. Куь фикирар, и сувар финин гьатиндай квевай, куь фикирар лагьана кӀанзава. Ай, чухсагъул. Гьар са мярекат кьиле тухун патал ам авазва фикир, идея. Вот къенин мярекатдин фикир виридалай еке ва жуьмлуди я, вучиз лагьайтӀа им халкьдин фикир я, халкь хуьн, халкьдин азадвал, халкь сад авун. Жи халкь вилик аквазва виридалай чӀехи месэла я, кьве патал пайнава ман жи халкь. Ихьтин халкь дуьньядиз ихьтин кьве патал пайнавайбур тӀимил я визи. И ятӀани чна агъзур йисарин къене чӀални, ватанни хвена. И чна исятдани гьи Шарвилидин идея язва сад авун, сифте идея. Шарвили, им за фикирзава хьи, Ахцегьа хьанва, ну, конечно, Шарвилидин ватан вири Лезгистан. Ну, гьар са юкӀерехъ вичин муг жеривал, естественно, адахъ вичин муг ава, муг, наверно, Ахцегьа я, вучиз лагьайтӀа анжах гьина Шарвилидин яр жегьил чкаяр къалуриз жезва, Шарвилидин кӀвал, гьадан хьайи чкаяр, гьадан майдан, Шарвилидихъ галаз алакъалу кӀеле-сефер, гьадан садрахъни, ну, гьадан тур ва маса-маса чкаяр ина ава. Гьабурукай гележегда авуназ кӀанзава гьахьтин специальная экскурсия по местам Шарвили. Гьам гележегда жезва. Заз фикирзава хьи, Гьа Шарвилидин идея себеб я чи халкь мадни мягькем жезва, кӀвачел къарагъзава, сад хъжезва. Ам жезвайди, йикъ кӀанда, вилик физвай чаз аквазва. 17 сефер физвай сувар агъзурралди мугьманар атанва. Кьуд пата дуьньядин, даже Турцияда лагьайвал, Германияда, Францияда, значит, и зарафат кӀвалах туш. Именной, авазва пригласительный 400-лай артух. А ина гьикьван жемят, Шарвилидин тӀварунал атана, пара инсанар гьа месэлаяр кьабулзава. Гзаф кӀелзава хьи, али Ахцагьрилай башламишна, эгер гьим Лезгистандин центр я лугьузватӀа, Шарвилидин ватан я лугьузватӀа, гьинлай башламиш жезва идея, расширять жезва, артух жезва, чун мадни кӀвалахзава, иншаллагь. Гьуьрметлу дустар, чаз и суварик мад туьш хьанва чи фадлай таниш, чи социальный сетра Фахрудин Оружев. Алай аямда лап хъсандиз кхьизвай шаиррикай. Куь гьиссер къенин и суварин юкъуз? Сад лагьайди, заз къенин сувар вири лезги халкьдиз мубаракиз кӀанзава. Къенин рагъ алай юкъуз, им а гаф я хьи, Шарвилидин руьгь чахъ гала лагьай гаф я. Къуй и суварик къвезвай вири лезгийриз а Шарвилидин руьгь хтурай виридаз. Гележегдани чи йикъар, мадни гьа несилриз чи къагьриманвал, гьа чи Шарвилидин вилик хкидайвал, къуй садрани чи жегьилри рикӀелай алуд тавурай чи тарих, чи ирс, чи халкьдиз дерин тарих авайди, гьа тарихдиз килигна къагьриманар, чи вилик кьулухъ галай ксар гьамиша чаз чир жедайвал. Сулейман-Стальский район приветствует гостей и участников праздника героического лезгинского эпоса «Шарвили». Приглашаем на наш национальный майдан. Попурри лезгинских народных песен исполнил хор учителей Даркуш-Казмалярской средней общеобразовательной школы. Спасибо вам. Дуствилин мани тамамарда Къурбан Алимирзоева, райондин аялрин музыкадин школадин ученик. Буюр. Ай, баркалла. Рушарин кьуьл. Буюр, килига. Гьуьрметлу дустар, мад сеферда чун къе чи суварик туьх жезва, Бакуда атана къе чи суварик иштирак ийизва Алам журналдин кьилин редактор Камран Курбаналиев. Ва гьадахъни са десте вичин стхаярни галазва. Куь сер къенин сувариз квез вуч лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу Камран стха? Сад лагьай нубатда за и суварар виридаз мубаракзава. Кьвед лагьай нубатда за квез Бакуда акъатзавай «Алам» журналдин редакциядин коллективдин патай, Бакуда кардик квай «Марвар» литература кӀватӀалдин иштиракчийрин патай чими саламар гъанва. Зун пара кьван шад я и суварик иштирак ийиз, за гьар йисуз и суварик иштиракзава, Аллагьди рехи хъел иштирак ийидайвал я. Чи кьве патаз пай хьанвай лезги халкь галкӀурзавай мярекатрикай садни и къенин сувар я. Пара хъсан карзава и сувар туькӀуьрзавай ксари, Аллагь абурулай рази хьурай, абурун чан сагъвал гурай, къуй и суварар мадни гур хьурай. Амин. Сагърай. Амин. Квехъни хъел галкӀунар хьуй. Аллагь рази хьурай. Тамамарда Мирветхан Милахимова. ваз, зи рикӀин сир чир жедай ваз, рикӀ гъилери кьаз тамашиз, зи рикӀин сир чир жедай ваз, рикӀ гъилери кьаз тамашиз, зи рикӀин сир чир жедай ваз, рикӀ гъилери кьаз тамашиз. Лезгийрин халкьдин манийрин попурри тамамарзава Дагъустан Республикадин лайихлу артист Омар Меликова, Эрзиман Османова ва Ярахмед Ярахмедова. Шахселем, Шахселем, я Шахселем, гьикьван тариф авуртӀани, вуч гуьзел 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 я Шахселем. Чухсагъул, сагъ-саламат хьурай куьн. Дишегьлийрин фольклорный коллективди. Зарафатдин мани «Тирилла, лагь, тирилла». Тамамарда Закир Алискерова. Тирилла, шоколадни мармелад, вафли-мафли пакмази, гуьзел ширин, назик ширин нервни, хуртӀаруди тирилла, тирилла! КьуӀни аватӀа, или тӀара аватӀа, жагъурна за хендедай булуч гичӀилай фида, килиг лагьана, килиг лагьана, шоколадни мармелад, вафли, вафли, пампаси, гуьзел, ширин, назик, ширин, нерпи, кур цӀаруди трилла, трилла! Бай, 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 бай! Чинардивай кьуна хабар, гатфар йикъан пакамар. Бес вучиз зи ханва хва, амма рикӀе гатфар я. Чинардивай кьуна хабар, гатфар йикъан пакамар. Бес вучиз зи ханва хва, амма рикӀе гатфар я. Жаваб гана чинарди заз, хутӀа хьана зав кӀанваз. ЭкӀел ахар къвезвач жаваз, муьгьуьббатдин ян галаз. Жаваб гана чинарди заз, хутӀа хьана зав кӀанваз. ЭкӀел ахар къвезвач жаваз, муьгьуьббатдин ян галаз. Вацувайни кьуна хабар, чунни фадлай дустарди. Бес вучиз зи ханва хва, амма рикӀе гатфар я. Вацувайни кьуна хабар, чунни фадлай дустарди. Бес вучиз зи ханва хва, амма рикӀе гатфар я. Жаваб гана вацӀу заз, хутӀа хьана зав кӀанваз. ЭкӀел ахар къвезвач жаваз, муьгьуьббатдин ян галаз. Жаваб гана вацӀу заз, хутӀа хьана зав кӀанваз. муьгьуьр бахтдин янгалай. Жаваб гана чиналди заз, кубра хьана захъ галаз. Эгер ахвар къвезвач таваз, муьгьуьр бахтдин янгалай, муьгьуьр бахтдин янгалай, муьгьуьр бахтдин янгалай. Ава захъ дустар Шехьдин Ширванда, чар ацукьна зи кӀвалин айванда. Ава захъ дустар Шехьдин Ширванда, чар ацукьна зи кӀвалин айванда. Кьиле физвай хуьруьн къе майданда, чи шад межлисдик ша лагь, рушари. Кьиле физвай хуьруьн къе майданда, чи шад межлисдик ша лагь, рушари. Мивайин къвез чна аваз хьурай, рикӀе мад муьгьуьббат аваз хьурай. Мивайин къвез чна аваз хьурай, рикӀе мад муьгьуьббат аваз хьурай. Уьмуьрдин гьар югъ сувар жедайвал, гъилгъиле вуна шагьарди виран. Мад нишан бахтлу уьмуьр жедайвал, лап ашукь мани галаз хьурайвал, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мад нишан бахтлу уьмуьр жедайвал, лап ашукь мани галаз хьурайвал, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мад нишан бахтлу уьмуьр жедайвал, лап ашукь мани галаз хьурайвал, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мад нишан бахтлу уьмуьр жедайвал, лап ашукь мани галаз хьурайвал, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Ай, машаллагь. Дагъларин ритмаяр. Тамамарда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин, Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай аялрин музыкальный школадин триодин коллективди. Чна концертдин программа давамарзава. Ансамблдин солист Азим Ризаева тамамарзавай «КӀанда заз хайи ватан». Гьуьрметлу дустар, са кӀеред яратмишзавай чи интеллигенциядихъ галаз вердиш, танишиз кӀанзава, Сейфудин Шахбазов. Берекатлу къайдада шииратдик, чи лезги шииратда зегьмет чӀугвазвай кас я. Гуьлжагьан Мисриханова, и мукьвара Голландиядай хтанвайди я, адан мукьвара ктабни акъатнавай тир, Марьям Алискерова, има чи, гьелбетда, шииратдал аругъ ксариз чизвай ксар. Чаз, гьуьрметлу играми ксар, чаз къенин суварин юкъуз куь гьиссер ван тан кӀанзава, куь рикӀин мурадрикай хабар гана кӀанзава. Зазни ихьтин са бахт хьана, Шарвилидин суварик акъатна. А Шарвилидин суварик акъатдалди са жуьмя юкъуз заз рикӀивай са шиирни кхьена. Гьа шиир за квез Зи хайи халкь, атанва зун, акатна нубар, квез тебрикиз Шарвилидин и чӀехи сувар. Мубаракрай квез виридаз, шад хьурай зи халкь, агат хьуй хайнавай чи, сад хьурай зи халкь. Чаз халкь хуьдай авай игит рухваяр, алуддай чин кьилел къвезвай балаяр, икрам ийиз гьи къаматдин чун вири, атанва къе чи рекье гьал хва Шарвили. Вири цалай дидедин вун хьайила, лагьаналдай рудай нек гайила. Вун иеси я зи чкайрин чаз кӀани, атанва лагь чи килел хва Шарвили. Сад хьурай чи халкьарихъ, чи халкьдихъ Шарвилияр, къайдада тваз чи миллетдин дердияр, женгерикай ерияр патал хьайи, акъатзамач элдин рикӀяй Шарвили. Герек чӀавуз мягькемдиз зун кьунай на, хкажиз тур, вилик физ бадиз рагар, еси ятӀа Шарвилидин тум алай, лезги халкьди кьабулай и чӀехи сувар. Зазни къенин сувар, Шарвилидин сувар, чи лезги халкьдиз мубарак ийиз кӀанзава. Зунни ина са лагьай сеферда атанвайди я. Къуй чпиз гьа ихьтин суварар гьамишанда хьурай, тебрик ийиз. Заз лезги халкьдиз мад сефер и сувар мубарак ийиз кӀанзава. За са 10 лагьай сефер кьиле физва и сувар. За са 15 сефер иштиракнава ина. Сагърай, чи халкьдихъ гьамиша садвал, мягькемвал ва маса хъсан ерияр хьурай. Шарвили эпосдай са чӀук. КӀелда Герейханован хуьруьн юкьван школадин ученица Къизил Османовади. Хьана кӀанда инсанди дустни, ярни, стхани, хъсан турни, балкӀанни, кьулу, кӀеви архани, фан къадирни, цӀун къадир хьана кӀанда инсанди. Герек атай вахтунда чанни гуда ватандиз. Манияр гваз гьа ихьтин квекведайла хуьрера, кас бубадиз эверна дагъларани цуьквера. Вазни чида лагьана, гада чӀехи хьанвачи, а гададин дердинай чӀарар рехи хьанвачи. Тур авачир жегьилда, вучрай ихьтин береда, адаз хъсан ферли тур жагъизвач и уьлкведа. Вуч авурай балкӀандиз, адаз и чи хуьрера, гьатзавач са балкӀан дуьз, герек къведай женгера. Фикирарна кӀузида, ам хиялри тухвана, ахпа квер кваз пӀузари ам явашдиз рахана. Эгер квевай жезвачтӀа гададиз тур жагъуриз, за халкьариз лугьуда жуван чуьнгуьр юзуриз. Гьар хуьряй са тур гъурай, хьурай чебни заланбур, гьар хуьряй са шив гъурай, кьулухъ гвазрай такӀанбур. Шарвилини чи вилик килиграй а турариз, шиверални акьахрай вичин жуьре пурариз. Турарикай хкягърай са тур вичиз герекди, шиверикай хкягърай са шив гзаф зирекди. Хва я зун тӀвар алай мани тамамарда. Салам алейкум, гьуьрметлу лезгийрин игитвилин эпосдин суварин иштиракчияр ва мугьманар. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондай атанвай, къе куь гуьгьуьлар шадзавай чи артистрин патай квез виридаз чими тир салам. Гьуьрметлу дустар, эпосдиз бахшнавай концертдин программа башламишзава чна. Сад лагьай нумра, «Садвал» тӀвар алай мани, солист Эрзиман Османов. Зи Лезгистан, лекьерин макан, ви тарих къадим тир самах я, и чилел хана фикьер ва кьан, кьисмет ви еке тир са бахт я. Вусар женнет яз гана вун, ви халкьдин жумартвал акурла, лап шумуд цӀаяр акана вун, шегьерар чирив сад авуна. Вусар женнет яз гана вун, ви халкьдин жумартвал акурла, лап шумуд цӀаяр акана вун, шегьерар чил сад авуна. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, визин я чи вилин садвал, веси я Шарвилидин. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, визин я чи вилин садвал, веси я Шарвилидин. Ацу Мегьмед алай дагълар я, Асан Мегьмед авай багълар я, Жавагьирдин ричал ятар я, зи Лезгистандин пак девлетар, кьисметдин девирал тадакьаз, амма чил амукьда эбеди, кӀан я за Шагьдагъдин кьулан баз, пайдахдал акваз зи уьлкведин, кьисметдин девирал тадакьаз, амма чил амукьда эбеди, кӀан я за Шагьдагъдин кьулан баз, пайдахдал акваз зи уьлкведин. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, визин я чи вилин садвал, веси я Шарвилидин. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, визин я чи вилин садвал, веси я Шарвилидин. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, визин я чи вилин садвал, веси я Шарвилидин. Садвал, эвел гун я вахтунин садвал, гуьлег я чи бахтунин садвал, визин я чи вилин садвал, веси я Шарвилидин. Садвал. Чухсагъул. Тамамарзава чи ансамблдин солист Тофик Магомедова. Шалагь рушариз, къведайла захъ жеда дустагъара, алукӀла танда ипекара. Къведайла захъ жеда дустагъара, алукӀла танда ипекара. Уьмуьрдин гьар югъ сувар жедайла, гъилгъиле кьуна шегьеррин девран. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайвал, лап ашукь мани галаз хьурайвал, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. Мадни шад бахтлу уьмуьр жедайвал, лап ашукь мани галаз хьурайвал, гуьрчегрин аваз хьурай чи пата. чилрилай, зал зи чилин кӀвалер кӀандай, за булахрай авахьзавай, шир-ширди хуш ванер кӀандай. КӀандава дагъни аран, хайи чил, хайи ватан, хайи чил кӀанда масан, кӀандай масан. КӀандава дагъни аран, хайи чил, хайи ватан, хайи мук, хайи макан кӀандай масан. Анда шадда Самурдин яр, ватан хьанай даим абад, уьмуьрдихъни жедайвал дад, Шагьдагъларин фенер кӀандай. КӀандава гегьеншвилер, беневша къизилгуьлер, кӀан я заз михьи рикӀер, михьи рикӀер. КӀандава гегьеншвилер, беневша къизилгуьлер, кӀан я заз михьи рикӀер, михьи рикӀер. КӀандава гегьеншвилер, беневша къизилгуьлер, кӀан я заз михьи рикӀер, михьи рикӀер. КӀандава гегьеншвилер, беневша къизилгуьлер, кӀан я заз михьи рикӀер, михьи рикӀер. Керим Камилов. КӀани яр тӀвар алай мани къе сувариз квез виридаз бахшзава. Са эрзиман гьатнава яр зи чанда, аман меневша ваз дад я кӀани яр, ширин мецел вавди рахаз заз кӀанда, асул абур кецер яд я кӀани яр. Са эрзиман гьатнава яр зи чанда, аман меневша ваз дад я кӀани яр, ширин мецел вавди рахаз заз кӀанда, асул абур кецер яд я кӀани яр. ИкӀ ширдани кӀанибурун дуст милем, са чиз видай на ви чанда туш килем. ИкӀ ширдани кӀанибурун дуст милем, са чиз видай на ви чанда туш килем. Ван хайи халаирни я эллер, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Ван хайи халаирни я эллер, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Зи кӀани яр, зи кӀани яр, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Ай, зи кӀани яр, зи кӀани яр, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Авач я заз исенатар къаркъара, зи дердилай гуьрчегбур я йисара. Кесиб хьана ярбаб авур зи икьрар, мадахъ дехун заз инаг я кӀани яр. Авач я заз исенатар къаркъара, зи дердилай гуьрчегбур я йисара. Кесиб хьана ярбаб авур зи икьрар, мадахъ дехун заз инаг я кӀани яр. ИкӀ шедани кӀанибурун дуствилер, са чиз дидайнави чанда галаз хъилер. ИкӀ шедани кӀанибурун дуствилер, са чиз дидайнави чанда галаз хъилер. Ван хайи кӀанибни, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Ван хайи кӀанибни, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Зи кӀани яр, зи кӀани яр, вун акурла зи рикӀ шад я кӀани яр. Ай, зи кӀани яр, зи кӀани яр, вун акурла зи Райондин аялрин музыкальный школадин преподаватель Расул Абдулкебирова. Ki dağların qucaq için vaqandı, ki dağların qucaq için vaqandı, zəmətdar ki dağların payazı. Şairlərin tarixdəvay insan, şairlərin tarixdəvay insan, şarkılarni bölənlərin payaz, şarkılarni bölənlərin payazı, payazı, payaz, payazı, payazı, payaz. Сачик я зун Дагъустанда ватанда, лезги я зун ватандани инсан я. Сачик я зун Дагъустанда ватанда, лезги я зун ватандани инсан я. Хайдаллар зи мани я майдани, хайдаллар зи мани я майдани, шаркыларни бөлənlərin payaz, шаркыларни бөлənlərin payazı, payazı, payaz, payazı, payazı, payaz. Тамашайла дерсвейиб акатин са кӀани я катандалар жеме. Тамашайла дерсвейиб акатин са кӀани я катандалар жеме. Вар къайда сенер хьурай алакьиз, вар къайда сенер хьурай алакьиз, бес жедачни мугьмандалар жеме, бес жедачни кьакьандалар жеме. къужахда амукьна. Вад хайи къаймахарни башсагъ хтай, куьгьне тарани ви къужахда амукьна. Ашукьардал гьинал хьана амукьна, жегьилардал гьинал хьана амукьна, элкъведадал мугьмандалар жебери, элкъведадал кьакьандалар жебери, элкъведадал мугьмандалар жебери, элкъведадал кьакьандалар жебери. Гьуьрметлу стхаяр, за куьн танишарзава Дашдемир Шерифалиевахъ галаз. Дашдемир стха чи Шарвилидин эпосдин вири шейэр халкьди яратмишунрай, халкьдин сиверай кӀватӀна, гьада 2008 лагьай йисуз 10 лагьай Шарвилидин суварин вилик гада вичи ктаб акъудайди я. Гьадан вири Шарвилидиз талукь вири месэлаяр ава. Делилар, гьабур Дашдемираз хьиз за чиз. И фикирар, и сувар финин гьакъиндай квевай куь фикирар лагьана кӀанзава. Чухсагъул. Гьар са мярекат кьиле тухун паталди, аниз авазва вичин фикир, идея. Вот куьнин мярекатдин фикир виридалай еке ва жуьреди я, вучиз лагьайтӀа им халкьдин фикир я, халкь хуьн, халкьдин азадвал, халкь сад авун. Жи халкь вилик аквазва виридалай чӀехи месэла я, кьве патал пайнава ман жи халкь. Ихьтин халкь дуьньядиз ихьтин кьве патал пайнавайбур тӀимил я визи. ЯтӀани чна агъзур йисарин къене чӀални, ватанни хвена. И чна исятдани гьи Шарвилидиз идея язва сад авун, сифте идея. Шарвили им за фикирзава хьи, Ахцегь хьанвазва, ну, конечно, Шарвилидин ватан вири Лезгистан. Ну, гьар са юкӀрехъ вичин муг жеривал, естественно, адахъ вичин муг ава, муг, наверное, Ахцегь я, вучиз лагьайтӀа, анжах гила Шарвилидин яржалиш кар къалуриз жезва, Шарвилидин кӀвал, гьадан хьайи чкаяр, гьадан майдан, Шарвилидихъ галаз алакъалу кӀеле-стхаяр, гьадан садрахъни, ну, гьадан тур ва маса-маса чкаяр ина ава. Гьабурукай гележегда авуназ кӀанзава гьахьтин специальная экскурсия по местам Шарвили. Гьам гележегда чаз. За фикирзава хьи, гьа Шарвилидин идея себеб яз жи халкь мадни мягькем жезва, кӀвачел къарагъзава, сад жезва. Ам жезва, йикъ кӀанда вилик физ чаз аквазва. 17 лагьай сувар агъзурралди мугьманар атанва. КӀуьд патал дуьньядин, даже Турцияда лагьайвал, Германияда, Францияда, значит, и зарафатдал тушни. Именной авазва пригласительный 400-лай артух. А ина гьикьван жемят вири Шарвилидин тӀваруназ хтана. Пара инсанар гьа месэладин гъавурда авач. За фикирзава хьи, гьа Ахцегьрилай башламишна, эгер гьим Лезгистандин центр я лугьузватӀа, Шарвилидин ватан я лугьуз